Saludos, saludos, saludos mi hende dushinan di Aruba, saludos na mi hendenan di farandula, mi hendenan di telenoticia, sigur sigur ni Aruba. Ya, un bia mas, Nano Chirino, ya, dikon boso no ta mira mi atrobe pasobra naturalmente mi tin un cancion nobo, manera boso por a scucha na e radio emisoranan caba di Aruba, e cancion yama Awa Yobe. Mi wela a bisa mi nan no no mua kualke yerba. Awa yobe pa puna krese. Dia i alegria ta bispu di tristesa. Awa yobe pa puna krese. Ya, kiko ta Awa Yobe? Kiko, dikon e kanshon Awa Yobe? Awa Yobe ta un kanshon ku mi a wòrdu inspirá eigenlijk dor di mi wela. Den pas en kanse, mi wela tabata un persona ku tabata usa hopi proverbio. A tur kos ku el a bisa ta ku proverbio, si e kier a siña mi algu e ta tin un proverbio p'e. Anto por esei a pone ku bo sa mi a disidí di traha un kanshon p'e den ku tur e proverbionan, bo sa, pa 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 mi keda rekordá mi wela den e forma ei. Anto por ta anto bo sa eduká esunnan ku no sa e proverbionan kual ta wòrdu usá den nos islanan ABC. Dus Aruba, Boneiru, Kòrsou. Naturalmente, bo sa, el a kai den e bon temporada pa nos temporada di kosecha tambe. Dus asina ei mi bon amigu Stanley Clementina huntu ku nos brother Zurich kual a hasi e beat di e kanshon aki. Anto Stanley Clementina kua ta esun ku a tuma e enkargo di e areglo riba dje. Anto ora a sibi e retlanan. Anto mi ta spera ku pueblo di Aruba tum'e embrace manera bosan a sa di hasié semper tur loke ku Nano Cirino a sa di trese pa bosnan. Mensen, ya bosan sa awa yobe, mi ta spera bosan gosa, bosan pasa dushi ku nele, anto laga mi sa si bo a gust'ele. Mensen, awa yobe pa bosan tur, Nano Chino riba dje, anto te otro bia atrobe. Bon, gos'e! Banana slip, papuna reis, si awa yobe, kore pa awaseru, kai den laman, suku suku, lele lele, sigui muhe, bashe bashe, ate. Mi wela a bisa mi nan no no mua kualke yerba. Dia i alegria, bispu di tristesa. Awa yobe, pampuna a krese.